Hehehehe Andiamo Go for bf Cazzo Vieni farlo in fretta Oh che ora c'è me, dovevi mancare Sì, non c'è una granata Fatto C'è quello ste Due ste Ok, ok Dai, vengi che io ho già vado per ste Vai, vai, vai Uno, ho girato, fa il mech, mech, ste, mech Visto, visto Per aiuto ste No, aspetta Sì, sì Ho fatto meglio Trosso Dai, campato Nalfa E ancora? Eh, eh E a me mi parla di Nalfa Sono quelli ste Mi ha bagato la nave Dai, perché Torno sulle teste Lo sopra, io sono soprafici Ma è da Per una sinistra No Ponte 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 Oppure Fu Ponte Ponte Puoi Ponte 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 ī mi ha fatto ste eh? un figo è salito ste eh no tre uno a sinistra uno a sinistra uno a sinistra uno è salito su su ponte no è tornata c è ponte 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 cazzo ci siamo uccisi io ne ho qui nel tunnelino uno per adesso eh tienilo tanto tienilo il gishang l'aila da ho dammi uno scc kc dai vai avanti vai avanti avanti sono già avanti ok io ne ho tre mi sono spawnati dietro d'alfa mi sono spawnati dietro d'alfa dai va bene lasciagli l'alfa che grazie va in mezzo va in mezzo ponte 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 p c'è che hai detto no lascio la città 1 gira largo a destra 1 ponte 1 ponte sopra 2 da 1 c'è l'altro plan fatti insieme a ponte dai vai a prenderti cima vai a prenderti cima fatto da vado a prender la cosa fatto che vorn non gli piace capare fermi oh stefano vado io vado io pochissimo c'è come non hai colpi ma colpi dai l'ho fatto io sto io a te dai basti cazzi ma ti ho detto sto io a te è più di shot vecchio io spono su di te ma allargo dai ce l'ho davanti a ma arriva a c sotto ponte mi chiamano le porte è dato tutto ponte guarda ste dove ti dico io vieni qua guarda ste quali sono le salitine guarda going up davanti a me da qua dai come è oggi davanti a te davanti a te dai grazie ste grazie ste tutti indietro ce ne è davanti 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 eh zaccano ecco l'ho visto dalla mia schermata di morte mentre parlavo con te tu le ui le ui è tra le scatole non mi fido di voi non mi fido di voi sta perdendo tutto intanto poi in 4 sub b va a c va a fare la sua mostra opri ci sono il flank a sinistra forse ce n'è uno sopra c che sta affetto però abbiamo il bacchetto ce l'abbiamo avanti I sopra c ma io ti pusho ma che me ne fotte Oh sopra sopra ancora Sopra c dai Due sopra c Uno down Uno va ste Uno va ste Uno sopra c Fatto ste Mi conto Sì lo so so anche dove è Aspetta dove? Dove? Eh è sesso Che a me magari No, non lo do Lo voglio fare io Sì cazzo mi spari ste Sei scemo Per lo sinistro Dio sicuro andate Dateci Dateci Dio torno indietro Dio cazzo Bravo Dai No, non c'è No Due due nei tunnel Tu nella sua strada Due Te lo ste F F Ressami tronzo ai campi vorrei come spazio in questa c vattene vattene maria la proposta via alfa pure di fianco a p tunnel attenti tunnel blocchiamato devo vedere io si arriva la cosa e anche un invida a qualche parte o alfa io posso montare a che mi arrivano da nina due da metà lina due da metà lina no ce l'ho davanti pure come lo devo fare così no sta arrivando perciò no è una scuola di filo ed io ho questi tempi sti cacchi del cazzo ammetti di essere uno stesso non c'era posto sei inquietante lo sai sei inquietante ma parola ti avviate il testo guarda destra un momento come c sono cane togno 95% di assistenza stessi grazie c'è mancato un pene per perdiamo alfa no sparano bronzi perdiamo alfa a se la testa cacciacciacciacci arrivo uno sta salendo su occhio dietro stanno no arrivo è morto no no era il per un era l'ultimo buona metà è finita basta Alla miau!